Hasteo belaino tungphlamani bariwi tongkha. Dipor jorao belaino satung tungmani bagwi lamarok jotono tungmani mar wngwi tongkha. Nokni phataro tongnani belaino kosto, aboni logi nok bisingo tongnani sudu kosto wngwi tongkha. O jorao chubachu khlainani bagwi hasteni kwbangma somiti bodol tei songstharok bwskango phaikha. Chasalo Agartalao abo haino mangpili nugwi mankha. Bharatiya Janata Party ni 8 Town Bordowali Mondol bai khopjak 20 nong ward ni bwkhaktwi tei Tripura Distributor Association ni bwkhaktwi aulini kaiba thaio twi kwchang tei sorbot kharinani samung bwtang yapri naharkha. O satung tungmani jorao lamao himnai lukurokno nwngjanai twi thanda tei sorbot bakha Agartala Municipal Corporation ni Mayor eba 7 Ramnagar ni by election o BJP ni wngwi batainai Deepak Majumdar. Asolo bini logi tongkha Agartala Municipal Corporation ni 20 nong ward ni corporator Ratna Dotto. Thanai sal kisa romwi hasteo belai kheno tungphlamani mar wngwi tongkha. Aboni bisingo watwi phaiya kisa phano hasteni temperature tabuk 40 degree Celsius belai satung tungmani bagwi salbani bagwi rwngnok rokno kholobwi rikha hapang. A jorao lukurokno kisa hama horinani bagwi nwngjaknai twi tei sorbot bakha Mayor Deepak Majumdar. সারা ভারতবর্ষ এবং সারা রাজ্যে এবং এই শহরেও গরমের তীব্র দাহতে মানুষ কিন্তু খুব অতিষ্ঠ এবং বিশেষ করে সেটাকে সামনে রেখে আজকে ত্রিপুরা ডিস্ট্রিবিউটার অ্যাসোসিয়েশনের উদ্যোগে পাঁচটি পয়েন্টে আগরতলা শহরে তারা ঠান্ডা পানীয় বিতরণ করছেন পথ চলতি মানুষের মধ্যে, যাতে শান্তিতে কিছুটা তারা স্বস্তি নিঃশ্বাস নিতে পারে এই তীব্র গরমে। তো আমি তাদেরকে সাধুবাদ জানাই। তারা এমন সারা বছর ব্যাপী জনকল্যাণমুখী মানুষের সেবায় তারা কাজ করে থাকেন। কিছুক্ষণ আগেও 20 নম্বর ওয়ার্ডের কর্পোরেটর মাননীয় আসাদুদ্দিন চেয়ারম্যান সংস্থার উদ্যোগে এবং মন্ডলের উদ্যোগে নম্বর ওয়ার্ড থেকে এই ধরনের প্রোগ্রাম নেওয়া হচ্ছে। আমি সার্বিকভাবে বলবো, সারা রাজ্যে যারা সমাজসেবী সংগঠন, বিভিন্ন ক্লাব, বিভিন্ন প্রতিষ্ঠান, এই ধরনের যেমন ডিস্ট্রিবিউটর অ্যাসোসিয়েশনের মতো তারা কিন্তু এগিয়ে এসেছে। তো আমার খুব ভালো লাগলো, আমি তাদের অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। মানুষ অন্তত একটু শান্তি স্বস্তি পাবেন, এই তীব্র দাহের মধ্যে একটু নিস্তার পাবেন, তারা শান্তি পাবেন। তরমুজ দিয়েছে, ঠান্ডা পানীয় দিয়েছে, ঠান্ডা জল দিয়েছে, বিভিন্ন গ্লুকোজ দিয়েছে। আমার খুব ভালো লেগেছে যে এই ধরনের উদ্যোগ, এটাই করা উচিত সমস্ত মানুষের দিকে তাকিয়ে। এবং তারা যে সামাজিক কর্তব্য দায়িত্ব পালন করছেন এই গরমের মধ্যে, এটা কিন্তু খুব ভালো লাগছে। Abo hai kwthar samung yago naharmani bagwi Tripura Distribution Association ni joto members rokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Mayor Deepak Majumdar. Bureau Report, Kok Khorang.